Элизабет Лорн ӕмӕ Еленӕ Лебук райгуырдысты ӕмӕ схъомыл сты Францийы. Сты зындгонд инӕлартӕ Аготы Владимир ӕмӕ Константины хъӕбулы хъӕбултӕ. Кӕддӕр Аготы Владимиры цардӕмбал идӕдзӕй куы баззад, уӕд Францимӕ алыгъд. Бирӕ азты дӕргъы фӕсарӕнты фӕцардис, фӕлӕ йӕ фыдыбӕстӕйыл ӕнувыд уыд. Йӕ кӕстӕрты нӕ бауагъта уырыссаг ӕвзаг рох кӕнын. Уыимӕ ма сын дзырдта фыдӕлты сгуыхтдзинӕдты тыххӕй. Кӕстӕртӕ та бӕллыдысты Ирыстонмӕ ссӕуынмӕ. Бирӕ азты фӕстӕ сӕ къухы бафтыд. Хъыгагӕн, Цӕгат Ирыстоны сӕ хӕдзарвӕндаджы хиуӕттӕй ничиуал ис, фӕлӕ уӕддӕр сӕ балцӕй разыйӕ баззадысты. Ирыстоны сӕ зындгонд дадатӕн сарӕзтой мысӕн изӕр. Уырдӕм ӕрбацыдысты нациты хсӕн ахастдзинӕдты министрады, республикон хӕлардзинады хӕдзары ӕмӕ ӕхсӕнад Русь-ы минӕвӕрттӕ. Фембӕлд рауад цымыдисаг. Ӕрбацӕуджытӕн фадат фӕцис канд уазджытимӕ ныхас кӕнын нӕ, фӕлӕ ма Аготы хӕстон ӕфсымӕрты царды хабӕрттӕ базонын дӕр. Владикавказе, в Осетии. Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ Ирыстоны никуы уыдтӕн. Уыдис хӕст ӕмӕ нын ардӕм ӕрцӕуынӕн визӕ райсын уыдис зын. Фӕлӕ ацы аз ӕз Элизабетӕн загътон, мах зӕронд стӕм ӕмӕ ныр куы нӕ ацӕуӕм, уӕд ардӕм никуал ӕрцӕудзыстӕм.